Laozac zo ur gumun vihan er Mor-Bihan. Abaoe 15 bloavezh he deus kaset un toullad oberoù da benn evit ar brezhoneg. Plakennoù straed ha panelloù savadurioù publik a zo bet troet. E 2020 oa bet digoret un hentad divyezhek. Hag ennañ ez eus dija ouzhpenn 50% eus skolidi vamm ar bublik. Pourmen ha komz brezhoneg. Daou oberezh a c'hall bezañ graet e mirva natur Plounerin. Ar strollegezh he deus lakaet meur a skor e brezhoneg evel ur c'hlas teñzorioù hag un enklask. Panelloù titouriñ zo ivez en div yezh. Ma bro a garan. Ar frazenn-mañ a zo skrivet war girri tolpad kêrioù an Oriant. Meur a dra vez graet e brezhoneg gant ar strollegezh. Kroget da ouzhpennañ ar chomlec'hioù brezhonek e renabl broadel ar strejoù. Ur post gwazourez zo bet krouet hag un dilennadez zo bet anvet evit kas ar yezh war-raok.